Talofa. Ya. Koe whāwau ka ko live. Whāwau ka ko live. Ya, onisio. Onai. Ongai mea o sa whafua sei. Ai. Le koe whāwau ka ko live. Sika koe koe asir mele whai les kalor paloka. Dia lang usai mo morisi vaenga si ainga lenga wakun. Ya ongai whawhika dia whaare ainga ia lewa umanga. Nga nga sulu aku o ya kota mo se sosoagi. Ya le lawa umanga nga ave yinga luenga sosoani ma. Ai se ka ko afe I tuana I mato. Ia wanga le whai le skala. O le ase tūlanga o ia, ia ka ko o ia le I le whale. Ya. Ya, kanga I mai so ka ko ko. Ore nge ya ele yo ya ka le ai ka I so. Ja, je kan ga je hier midden van. Ja. Ore kai mi kongu laring e kaunga mai faile skala. Ora kai mi kongu rana ngai ka wengo mai faile skala. Wa ngao mai ko kongu o ne mela ila wa ya. Oi. Ora kai mi kongu rana ngai ka unga ko mai faile restala mo fainga palota ai mai saka ko le fai ka vale. Le fiafi. Possibile fitu ya ono fitu varu vai wa ngao mai kongu yo. Inei tola I mato le team 1. Le team 1 I tōna I mato. Ki mori ke whapese si poi le ma ke kōr kāwar. E lunga o kota li kōr kāwar. Ioi. Ia. E pau mai ka kau kalangoanga. O le ka koe kalakalangoa le milionga. Ioi. Ai. I le ka ua o le proketi o le miliona. E pei o na wha maite ma whaanga ioi ele fast. O iai le pūlenga malo. Le lawa whapalasi ma le aforingei ma le kola ale HRPP. Ia o kuia maanga mo meo whainga paloka. Ioi. E au mai le angava ale sipiko. Ya, nga au mai la ia lea. Ala foi ka penga le angava ale si vaenga. Ya po ala ko fofuanga alu mamao. Pe atu la I mai le fainga palota. Ya ele fesili ngia la ka ko kalango le pai inga lenga umangei. E ui ele I ka ungu le pai inga lenga umangei. Ile ka unga a ko ai longa lima kausanga. Ai wako kilo I le kele o le sao. Le ke leo le kaua. Le ke leo le afoni ngone mea. O le aki ngae o ainga. Ngā mawhainga whaakingo. I le kaimi lea. Eoi. Wa iai ainga wa pinge I alako whale apa. Wa iai ainga wa pinge I alako whale ui. Tulau. Eoi. Ongol prokeki. Wa iai ainga wa o iai suavai. Eoi. Wa iai ainga wa whainga koso le tese. Onga o polo keki o milionga. Ai. Kaki aia la ka whainga e le whai kio. Ka whainga e le whai mai. Ele yo o aku se mea la kou. Isa so ia milionga ele yo o aku ase milionga ia la kou. Awalange e whai kio inga ma kou. Awange e whai kio inga le kungu. Ke ki whai kio inga. Ia. Le vai nga whau whai a whātua tue le tu sa motas.
fai kia oe I lau faenga I lau foi ngolmea kou fong fa vai la kou ngā salu filofia le prokeki o milion ai awala ke fai kia o mai fuai I le mala fala wai kele lau fai kia o ngai vanga fa fai fa tuele tu sa mutas eoi ao la ule ku alalo I le tunu eoi ka kia no kilo po ailo le suila ke vai ke ainga yai ai e ke kilo I le lumangai o kako ainga kilo le vai anga fa upu fai e mongi le alofa ka raka mongi ngai le alofa o ese mai marfa lea kukuli ese mai mai le maturity o fatu le tu tamo tas mongi ya lea nga o mai ya kau mafai aku e whaailo ma whaapula le kele kula iai I le oso whapose o le pāloka lea waka penga le whaatuatua lea tosa mo tasi I le pāloka waka penga ua kako wa ai le lolofi mai o I tu malo e au mai ana sui a mai o lato sui e tāmo moe I le fu ala vaenga whaupwhai wo kako kilo I le maka ukia o le tūlanga wo o iai le au whai o I la tau e lango ai maise o nei o tatou ainga ia tunu mamau o moli ai le nei taimi le whaafetai nei o tatou ainga ma se o tatou atunu ta ape I so sei tūre lalolangi I le tau mawhainga ai le ngata I leo le whaamau popoina o le tūlanga I le tatou vaenga whaupwhai e ui na iai whewesi inga ma le whelautoa isai ai o le mea moni wao ngā mea o kako kilo hai I ka mongi o le akua le sau whai o makua ia o ngā mea eoi le wha iu se tau talanga le vaenga le tatu tele I me I tatu whamstonga hai iu se kaukalanga I le vaenga lea I lo whapea pa loka I le vaenga whaupu whai e alofa moni a Samoa eoi kako kilo le vaenga whaupwhai e mawalalo loto masaili malo I lalo kako kilo le savalinga le whaatuatua I le tu Samoa o tasi e saili a malo I lalo o loo iaini tai e loto mawalalo o loo iaini tai e amana ia tangata o loo iaini tai e alo lofa I tangata eoi ia o loo iaini tai e whai mea tonu ma whai mea sao ka kou ke le koe fia waai ingi ka ngaka e eri aulo I ka ngaka e o ngai e su e mea o lako ainga I ko kongu o le malo ka kou ke le koe fia waai ia peila tūlanga na pālota ma le poto pālota I whaatuatua le tu sa mo utas eoi o ai le sui ngai sauilo I kumalo I whaatuatua le tu sa mo utas ave I ai lau lango ave I ai lau pāloka eoi o le lumanai le nā o se o tatou atunu ia tatou whaase elo tatou whamstonga ia o le aso le sa wala au waile li leo sa whaia le caution statement o le aso atai au o le aso atai au le awala au wai ia le li le tamaitai mo li maua li tua leo ia le tamaitai le ia Marie le awala au mai o le key witness le leo se yo kako kilo la wa le tar sangari tu leo e fa se ele moli maua Maria wala au mai tono le spot ai peitai le ana te ena e tamaitai famsino o le famsino fa tu malo ya le tamaitai ya kalasa sa anga atoa maulela o le avala au ile asoata ya o le moli maua Maria I totonu o le potu famsino lea o loo fai ai whamsnonga taimi nei. Tātou te tuli matai lai I, le mōli maua Marie, a wā rua I ele tala sala tua leo sau.
o lea na wa whailoa Marie niso tangata le tūlanga sui o lana mōli mau ile aimi lea na o ai maleo leo ile tūlanga sui o lana mōli mau ia kako kuri makai la ai o le mōli mau a Samuelu pole caution statement a Samuelu nga mōlia Samuelu pe ona fai ia lea na tele au vaenga lea na tala no ai Samuelu i lunga ole lunga ole proclame le tautai ai lea o lo i tutonu o lana caution statement lea sa fatino ina le official malo ole fatino ina o vaenga ia e longo ile ia tatau fatu la fono fatino i vaenga ia ai avelo mafau e o alo mafau de tūlanga lea e pei ona ali ya e mai ile whangaso longa mori mau o le neima tau ole kako kilo lea po o fea o iai le urua i susuenga on matau puni ni awa ole susuenga lea runga le kaimingi ole susuenga lea nga whaia e tupai sapani le sa taitai e tupai sapani ai ole urua i susuenga o le ulua suenga o inga o lo ka aki ai le mea mogi ma le mi kongo le alawa makanga langa mai e malole a foi nei lo ia o le tutete ia le tūlanga lea i le ulua i suenga le ulua i suenga lea nga whaari ai e lo ia le tutete le warrant or the search warrant le sa search el falo le pule le na lia e mai ai ma le fana le sa fa mai Samuelu nga ba ko le ala e ko fa o ai maliu ya la uli ma olo o va enga ia o lo o sau ile ulu ai suenga ai peitai o le wa ka ko wo ke suenga le kaimingi ai le lo po fia o ma ngoko ile ulu ai suenga le lo po fia o ma ngoko o le wingo la fam talanga o le mea le alu le kaimingi wa ka ko walu kala fa longo o le fama sidonga le alu le kaimingi o le fama singonga o kala fa longo o le fama singonga o kala fa longo ai o le uruai suenga o inga le pinge o inga le ki o le maka upu akori o le uruai suenga o le ki akorenga o le maka upu ai itawalu manga ia e pei ona whanga solongi i le se ale kala foi le kako ke le kako kilo ia o le mele mo fai kaimingi wa kako walu mo suenga kala le kako walu wai mo i whamakalanga whale wo wa au mai e lunga le ua i suenga wa mai lunga le suenga wa mai kongo sai li linga fam stonga lea ai o le suenga lea e ese mai le ua i suenga lea la e kele ni vaenga tele ni vaenga le foi lai fa pia mai inisio la sala lau e winga le susu ya yo mori o Samuelu kako kuri makai fam stonga la yalu kako kuri makai fam stonga la yalu ia ale ese ai ale susu ya ngai vaenga wa e kango fa masingo mori mau Samuelu o le ivas fulpa sene o mori mau Samuelu ia nga fa makalanga ye au mai makai mi manong fa makalanga le waru termine fa stonga o le ivas fulpa senge o fa matalanga ya po susu ya inga yao o le ivas fulpa senge e kukusa ai nga o se fulu pasenge pe lima pasenge lea o lo ese fa matalanga Samuelu mai lesi fa makalanga mlesa o le winga la fa makalanga o fa makalanga Samuelu ye kapisa nge fa mai e pepelo le o susu yai le ai le la ka wa o le makua i ka kia mai ana fa makalanga Samuelu e kukusa fa makalanga onga ua ngisi makau mafai piki mai si kama i mea si mea kiki ai le kilo le fa makalanga a Samuelu e kukusa le fa makalanga Samuelu i le sipiko ma le sipiko ma lungo tauta yae ma i le official leo
Oi. A wala ki a ko ki kilo ingi ngai mea foi ngai kai pei o fa pe mai. Kai pei o fa pe mai. Ya ole esel me le kaimi. O Samuelu. Ele o se karaka foi le a tulo wale uso ya Samuel. O Samuelu ele o se karaka foi le ma ai longa ma fau. E ma fai ngonga le lei me uma. Oi. O Samuelu ele o se karaka foi le a fa pe ele lei longa ma fau I me uma. Le a ole makua I le soifuanga ma le kako kilo I le o langa o sikamo Samuel. Se ko ke kula ke fonga I le. Ya. Kako ke kilo. Se kilo ya failo mai. E sa o ale ku o le lok e fua e ringa kupule lea. Farkasi o Tacoma tamasavai I Washington o le lok e fua le wa ringa koe leanga. Sika koe ki kilo kupo le koe okay marika ko. Okay ka ko. Yangala fa maruru le tunu o ngi ko wika mai. Mele mo le ka ele. Mele mama Ngi e feo ai parpara. Ai, whawhetai o lewa koe mo mai, ako koe seki mai. Alku langa nga. I lau mai tau. E pei o so se whamasinonga, e kupu mea. E kupu. Auangi o kakoka ngofi a mai o se mea, e aka ngia mai ai. E pepelo ka rea. Ya la ka fa ngale pule ya Samuelu le kapisa ngai so se fa masi ngonga lava esele menga kusi o leo esele me ki ka kala ko ngol fa masi ngo ele mafai nga ese lau limas full pasenge I lau fa ki ngonga le mau ki ngoa esele me la kupu le menga kusi ile kaimi lea I lo mahofa ese le si mea alia ke koe manga kua isi mea ko ngol fatfa masimo ke koe manga kua isi mea o le skulaga foi le kaimi o le baka upu le maliwa tu au po le afio tu au fa le ka vale ele mafainga o fa pe aku ka ko ke mausali se kaimi le ai ka ko ke mau pingoa ka ko ke o le kaimi kau make awala ge o ka ko fa maua o se kaimi mau ku le ka sfurkasi le ai mau kingoa e saure pei lumainga pei al se furkasi pei wo le makua wa ka ko lola ia le ele mafainga mau salire melia le mafai le mafainga nga eka mause mese kasi kopo favelave ele fa peki kilo na waki po kasfia le waka le lua o Samuelu le waka le ka ko le lua so ai kabala e ka ko ke o le make nga le caution statement na Samuelu e pe on fa fasilingi ai le sa fa ai mare fatino ina ole o morianga po le failo ina ai a tatau a Samuelu ana ia tatau fartu la fono o le mea mongi aia anga manga o a Samuelu le isang famkalanga e fayere ele se mea langa famkalanga le logo ia na ia logo alo ia na ia tatau fartu la fono mai o le caution ne a Samuelu le la faya o le caution ne a Samuelu nga dia e mai ai lunga mai si fesili ale leo sa fire caution statement mai fa pe mai le fai mai le fai insignia le kere ia kere fai ngal ngai le fai mai ia le ainga le o tupola le tanu le kere ia la ko mai povi pongia i lo ka ko ngua le melia
anga ole uruai su enga lea ele ai se mea la alainga nga kurioso fua e au mai pai mala fai nga sawa Samuelu oyol moni mau take as a witness i lumar court le se mea la alainga confessidi fua ma alanga su enga le fai le fa vai ele caution statement Samuelu malongo Samuelu yang ayak kau olanga susuenga le leo nga fa avae mai ile moli mau Samuelu le sa fa ilunga tauta ya oi le sa ka we Samuelu ka ia ma oi o mea foi la ia o aisa ye ka o Samuelu olanga ia le fa makalanga ile ko sidia ile leo lo fa ile o lo faya langa fam kalanga lea longo ya kau mau faya fam kalanga modia ayo ro wiko la fam kalanga awa yo kako amaya ile melea amaya fai mase me foi le wo kako fa pe akwai wa suir mon mau Samuel le ai la ile tunu akusi mai ya fai mai kota pe ya wa suir mon mau Samuel le fai mai pokola melea pai mala fai kako fakari fam snonga ole moli mau le fa ile so ole moli mau le leo ya sa faya fakala nga Samuelu yo modiaka oi sa faya le sa mention ya Samuelu le fanga abi fo ya sa mention ya Samuelu le kupera abaku ya le ala ile onga iba yusu sa mention ile kupera ako abaku awala ka ko ke ka ngo fifua fa kusa kupe malea kupe kako maya le upu olanko kongi kupe oi awa kako ke maya fa ngu melor kupe aya kako manku le ole mele ka mai kako kongi yakure kupe kako kongi kupe mai li fa kwa kupu le mea ele fou foi la tala monia ele fou le mele ili ya ele fou il fa longo mele o le eser fam kalanga na fai i le si mele eser fam kalanga fai faire eser fam kalanga fai consommation ele fou il fa longo le lo pe fou fa longo ici ele fou ele fou o le si kalaka e fai la fam kalanga ile o leo i lunga o longa popole ilunga le mau kongu ile maka upu mar ko inga situation nei kai ole kaimi wa ku i luma famsnonga wa ia farongo inga ole ngofoanga kongu lea e fa kingo ila ngamone mau kai kongu mai la okol mon mau samberu le la fa iluma famsnonga le fia kaya maya ya mamori mau wa fa ma ole moli mau le Samuelu le la fa iluma famsnonga o se mori mau o le mea mongi marfa mau e mo ila o le a faima refer fesiri alo ia anga ile faila ai o le a koanga o le mea lea o le a mori mau Samuelu ko lea o le a mori mau Samuelu ko o le wingo la famtalanga lea ka o Samuelu longa sianga i fuala au fasaina o karaka ka o fi mengi esele le polokale esele le pokur fangon fam kala esele si pokur le fangon la fam kala esele si ke sho manga le fangon la fam kala e kofu wal si sho manga e kofu wal si sho manga male moli mau ese o ngamo le mau ese ngale 5% ese ai 5% o le iva se fulu 5% pe iva se fulu pasenge to 95% o le moli mau e kukusa o mai e fusi vakasi o mai le meka o kukusa i lau wharongo longo i moli mau Samuelu ia e kapisa solo o mea ese i lau wharongo o le kaimi o le fesili kilo Samuelu sanga kilo isa wa Samuelu wa pia o le kaimi la lea o le kaimi le la fa mau lo kaimi le grave tu le la fa mau lo kaimi nga sawe mari le la fa mau lo kaimi nga ma ye masiva ile ngul ma fang
ai ngun mapia ai awa ka ko ke o piki mai se mea nga e kam fai nga ka ko manga o la ile o pe pelo Samuel le ai ka ko wa ngai sao makadia le kaimi la e mori ma wa Samuel ruma from snow e fa vai mai fa sidi ko ko le faila ila fam kalanga le ai ma kuri a pu ai ni si fa sidi e winga i gai me susu ai ai ka ma fai lava loia ai mai se ia defense kaso e ka ma fai lava ia ka kai mai inga ia ku i se me kasi pole ala le pe mon fa ngi fo mon masingi fo le ku aku se e i wa e fa ko wa aluagea ma ku i mausali le oi ya wai o ko ke la tu no le kusi mai fa mai kota so le fa mai pai mara fa ia ri nga wo suil mon mau Samuel de ai o ke fa kali fam sno o ke fa kali fam sno oi ele ma fainga o se kia le ile kuainga me ale ya ngi o au yo ke fa kali a wi le kala mai le kala ka ke fa kuainga ko kongol po fam sinko oi fa ile mo le ma toni te vanga ile vai aso le ante nei na fa ngata inga ruenga fam stonga le artu langa na yai na tangia ai le fe alo fai na tangia ai le kami solo oi nga kangia ai foi le kaufa o nga ku le long service lua se fulu mon tupu tau sanga o leo e avaku e kauma fai e fa avai pe fa ku ai lunga langa mori mau pio se fa avai mausari e fa ku ai lunga langa mori mau ale tu langa matai mai man matai tu mai alo ya mai fafu e pe aka ele respect oi saka kauanga yo ya ila ko wolo avea ma me court only la ko wolo avea o kaka e pule ko fam stoma le kiu ke ko i ka kauma fa kongu na matua i loa le e lo ia mai fafo le fa alo ngia e le malo po le ali fai ka ai ole fa masidonga io ile fa masnonga ile fe kami ai ile fe sili ya kwele ilo kali fa I can't remember, I don't know what the heck sole ka fio lai le mea li ka fa ele a fuale pusa o le fa masnonga ku ai foi ku kong le ai se fa vai le si fam talanga fa pe mai ilo na o langa leo nga ki le mga o mia le meo le notebook kalo fai ua le respect ile fam sno awale avea le fa pe ua leva nga fai fola ia ma me mga kumamag itau alumanga fa stonga o ko aku o lai waku lo ia gei ma vaku kala ave fafo o le ar kala ave ele ilo se mea ai fia poko o kala ave la ele ilo se pau ar fia kama mai ore kala ave foi e se ale o leo sa moa ele fa alo fa msnonga se kako fa au kala ye kakau fa alo kakau fa alo fa msnonga
Au foi le mai le leva e fai mame ka e piko i luma ia. E mo ia i komsina e a matupai la le marfanga sa fe ngai masusuenga. Na ia tulanga le whanoalo. Langa o le kala ave le ave fafo. E a leo Samoa. Makua le respect al famsingo. Makua le respect al leo Samoa. Itawol mangal famsingo. Peila tulangan na. Ili kaun kopu ya mea. Ilo utatonua. Ele tatau ona tupu ya mea fapea. Kako kilo. Ile tala ave e ave fafo. Yo. Ya, ole ala le makango fie e fia kama i markadi e fai kongo poko famsingo. A olea ele o mafai nga fa mali e inga le kele ofisiki. Alo e for kai me famsinga. Yo. Ai nga o mai ai le leo kia ia faila le ka o kia ia faila. Ai nga mai le leo ai mo ni mau. Se ka o mai po fele o ga sami nga fa mangoko e faila. Yo. Kako kilo ile mo ni mau lea ar kengelo mari. Se yo kako maka I komai po o lea kongu. Ba le la le ngo foia. Ia lo ia la moria po ila to lo a fiel mta puni. O le ale ngo fo ile no fuanga pe ona masanya. Oi. O le ale ngo fo ile ngo fuanga pe ona masanya. Oi. Ai ole a kilo ile a ole a ngofo I meia ngofo ile tunu la tele mala tu stala yo ya ka ko falongo le o sau le tala ole a wa ko ka ape mai le kala mai le mele ngofo ngai mari ole a wa au ki bar kala ikua or kala ka ko ke kala ngoa fa mai mari e sa o Samuelu se o ka ko kul baka awaile o mi anga ka video lo ia nga ki ole mea ai makanga yo fa mai lo ia fa mai mari I ka lo la ko mafuka le a wo fe anga I bai fa wa mo soi yo ya Esa o Samuelu. Esa o Samuelu. Or kalanga. Kako wa ai le mo le mau mari. Paseo kako kilo. Po le a kongu me kupu. Awa anga fa apea. Ele suia le mo le mau mari. Mo leva aka fia le ala. O le fesili foi le fesili ai. Fa pea mai. O le ala le mea ngā le loka lo e li o pe a fai wai loa. O le ala le anga kupu ali melea. O ia awhia fai mea kom singa. E se ia waku se whakaanga ma me whapega. E ka kaunga ui le ala o mea. Ioi. O le I longa se mea e whika isolo ele mea. O le suinga o le moni maua mari. Nga sui mai le pipo e wha ia ngā alwai. Yeah. I don't remember. I don't know. Yeah. Le swing o le maua mari nga sui mai po e wha ia ngā. Le ngā alwai wha mai alu leo laki ainga. Yeah. Wha mai leo laki ainga. Wha mai foi leo laki ainga ma mari. Ki ofo le ngai kai mi pupu whasaga iei. Le whengero ai o maka o isu, o lau nguku, o kalinga, wai mi ngoi mea. Ngai awa ke e ale wa yeri ngiso o kanga.
Le an men kupu. Ale nga dia mai. Fa mai mari. Nga kupu fa maro singa ia. Yo. Le ho ye mala afia nga o Samuelu le sikua inga o le mari. Le foi afia ai marakasi le asa ben fai pule pai inga le fakap. Ya pule fai mata. O le mea la le wa fa va ei le fi naunga alo ia le tutte. Le ai awale ele ifa ai loa mai le lo ia leo. A me yengi se me fa pea. Yoi. A o lea anga fa le fa longo me alo ia leo. Boalanga koe le ku polo ia le ku ke. Le mea lenga kupu ya Marie. Ile o ngale ngoi male leo lea. Ele kupu lo le mea. Ke ya wa make up le mind o le lo ia leo. Ma fai lang karosanga. Ma fai nga fai mai le mo le mau Marie. Ile si poku. O ngai fefe pe ava ai ka ia Samuelu. O ngai fefe pe ava ai i a foi ngai i le sa ven fai pule i por su af pule. Ya kako fia kako fko. O le bakua i piece of cake. O le makua i le lo pole ase se mea marosio au mai i le fa pea mai ai e ave fai mai le si poku le mone mau. Ya. Ma le walia e mai lunga le ngo le si manu le malo afia i le kuranga lea. O ko afia ngi ka ngaka mangi maka ubu fa pea o afia i sa wanga fa pea. I tono ntanga banga. Ma le la vakula kala le ka koku. Ele o se mea mua le wakupu. Ele o se mea mua le wakupu. Eoi. Ale a afia ka ngaka e wako e whaia la kumbaka upu. A afia mo le mau. I kokongu leo. E koe a afia ka mai ka i leo. I isi e leo. So e leo se mea la e fau i lau whalongo. E leo se mea fau i lau whalongo. E le fau. Langa nga kupu fo i le kaimia o fai ngā ruenga. Nga mō lia i isi o leo. I le o aku o ka ngaka e whauru ako lako kangi. E koko fo i le ilunga. Se ka mai ka ilunga le keuta. E whaile. A e le pupula a ango maka leo. I le mele kusi. A e pupula anga i le whaka o le ka le. A mauri ai. Eoi. A le wa kupu fo ya Marie. A le wa kupu ya Marie. Ka kia ia la sema balesi ko kasi. Ai ka ko kala ngoa mai i le saunga le mu o le moli mau sa ku waku i limo leo. Nga saunga le mu ala le moli mau ia i lalo susu e nga fai li o fa tau marama. Ai nga fa ka avili lo le me ka avili wa ka avili ma wa ka avili. Alwaku le susu e nga atupa isapani. Fa maku Marie o male leo o le lako timo susu e nga. E le pele o mention my kong on the running sheet. De le pele e alu ka urubanga o nge maka upu mention my kong on the running sheet. Ya o le aso le mau fa yaku ai lo tai. Maki o maka mai ka idea o ha maki ainga. Anga mawa kulola ia le ave fa ngofo. I se far kari malo i fia. Ia, ula kwala ia le fa ia ngale ma ainga. Ti fa ko ai. Ai, ka fiolai.
E fai ngai mea wao le ye ile si kua inga wapea. Nga o ngā waku koe fai le si mea ia. I ke walu kusi o ngā I le ilo le oi I le fai la le bea. E oi, I sau le running sheet. Ona o walu atu ai la ia tu uia le faritali malo ona e fai lo to alua mala ufana. E oi, warkana la tupai. Nga ke wha kua inga le leo lea. O ngai whai rongo ko rua malang whanga. E la ke ainga mamari. Ai ngi mea hange walu. Kawalu manga o maka upu. Oso age ko kongu I le running sheet lea, po le notebook. Ia, ona o walu atuai la ia, ua ufefe ave le mato fale, ona o lo to rua. Oi, malo mato a inga lailo le lei, matele a inga mamari. Ia ona o walu ai la ia tu o se faritali malo. Ia, ma o fai ngā ruenga wha solo atoa I le ao malepo. Oi, ua usu le ao, usu le po. Usu le ao, usu le po. Oi, ona ave ai la ia o ia I le faritali malo, po le fole a le faritotongi, ona fai ai la ia o le maa a inga I. Kusa le whakoa a inga I la I le mea. Fai mai lo ia mai fafo. E le tala whea ngai. E oe. E le tala whea ngai. Ini leo whea ngai marisusuenga. Ai koe o maavel morimang. Ai maise le vava ai aloia. E le saonga le mu. E oe. Leo mase leo ali. Po se ali leo. Pe ali leo pe leo ali. Ngā waya I mai ngā. Sa kakau o ngā komari e o mase leo kamaikai. Ia o lunga I le vaenga le. Le vaenga le pūlenga le tanga luenga. La ia nai tina leo. Isi nai tina leo fai fuspau. Ko ye Marie. Ioi. Ko ye Marie. Ia fa vivanga ko urfa. Ia le la wa dia e mai le me. Le la wa dia e mai I. Isi sori ngā tula fono. Ma fua mai. I le halu fua ma Ave Marie. Le ala fa yakula kala lea. E le ngofo le leile fa finge. E o esos ka malo. A fa pio ka ko fa ka ko rua ka ko le ku paori. Ai o ka sau bas ka fa pe mai isa ka ngaluenga. Fa pe ia o so ka ke le mai fa ngofo I se I. Si yo ka ya ngarula ia. E le sa o loko le fai ai o le ko rua. E le sa o loko le mafau o loka ko rua por fa finge. I le ngai o inga lea. Pe fai mai e Cristiano, Pastiano por alava. E le sa o loko le mafau o fa finge. I le move lea. Ia la va me fega sa o loko la sa o fa finge. La va me fega sa o loko o makua fau sa saga le maka I fale sa moa. Eo. La le fale pui karaka. Le koe ko. Ia lako I kama I kai e ia lako sokanga. La va me fega. La va me fega sa o loko le mafau o le tina. Ai mai se ritu pautina. Afa pengo ke alu taxi. Se ka vai ka. Ai o aku le stand. Fai mai le stand. Soli, kota. Anu ma ave se ke hina ngure mo sang pas. Pe ke kiki ya onga I kolisi ya onga maurunga. Pe fa so solo ropo fai ngaruenga. El kake sau la umongi e siri ya kaika lokale ai fakure ai. Oi.
vai se anu e anu maave e le mawhai ngau ka sau mau mai lea ka mai ka mo ka sau rai aku whai aku no korua o loka keikenge eoi ngā pau ale ka ngaka e sa o loko ai le mawhau o loka korua pia ka sau mau mai po wa kewa mai arai ka ke understand o loka kua whinge ko ka sau rai waku ya ai ga me vesi ma le vai ga rai ngai fea le mo kewa mai every for the stand ma mai ngai vai le loko rua e mingo yange fa pier mafkanga o se upu le ka fa pe aku o loka ke kingi eoi alo faia e vivingi a angu fer va vea vivingi mamoa o fai le vesi eoi e pea lai moe fa finge e lugo king fangu i le sa o loko longa mafau fau i le kama i ka i le waka sau bau mai a le waka tau fa mea o loka kei eoi kou silere kou mea la lea o ke ofo i le mawhai nga whai mai o longa kei ko losi anga e fo mamali whai mai e sao maki a inga vale leo leo ka lo whai eoi ia la a inga la sau koe whai le kala e le mali e le lua a inga e le mali e lo loko le kaimi galu le kaimi popu le galu a inga i male leo leo fua lo sau koe whai wha mkalaga nga wha maa losi oe e le leo leo ko a inga pēr koe foi pēr koe le mali e eoi pēr koe le mali e ele leile anga le pisa mari ele leile anga eoi mele ka ore kura kures mele ka ore kura koki waka ko fa kwa ye o fai mai ela ki a inga male leo leo o leo sa ko e kau le la a inga male leo leo fai ka fio lai maka ukia yo maka ukia kalo fai ia le leo ku poile me ele o sa o loko longa mafau se ia ave le barco se fa va senga mai le mere po le ka ua po le ale sao o fe a fa pe foi la o fa i non korua ele o sao fa ia ku la kala mo nga o kama i ngai fi le ko tu lo le ko le mafau o fa fike lo winga se i longa e o mal maka upurngi fa ko ama fa nga wa mai fa foking fa ura ko le loko ala ki ga fa fia le wa dia e mai fa la wai kele ya fa yele yo le ainga le avenga mari le ainga o le la vesiri ngi o le a o fika no i mare ke le ka mai fa so lo le ai se fa makala nga fai ala va per ke ngeli e ko ro po ya wa ke le ka le ai fika wa inga ka ke le ka la va per ngi ko ro lo o ka so le anga ke o fo ya ke o ke ngofor ko ainga yo o le mera la ko pu Ferro i mamali le fapo. Oi. Fapo ia i fa. Oi. Au a maka ko kupu i fo maki o orfige. Wa maka ko kupu age maki o orfige. Ko ar fia ka ko Oi. Ele o sa o loko le ba fau fau ya
a o sionga fo a inga langa e a ulu ka fenga se kia vai singango e a oe fai ai sakia o maile le kaule leia ma me fa pena le winga ram talanga kalo sia i wangaka i ingi me fa pe kupu mai wangaka i ingi me fa pe kupu mai le matanga ruenga i pele le loto maleanganga ka kia ia i la koe le o wha maongi ai mo mori ale wha mahalo ia te utou o lo ngarue ina le tau le leia o le ngaruenga malo le ngarue ka o fia ngei le wha on koe ku kupu o ngi mea wha pea so ia le lama i ka ngaka e whai a kuala ko maka upu so ia le wha pipi o maka wha pipi pe ao aku rei kupa ko mai kai i le ofisa kui lau mama ia mau pea lau fea ngai ngā kausi ai uar whako asuru mai rungan pasi kai mua e manga vai ya se o kako kilo langa le wanginga i rungo o penga o whamtalanga le wanginga swafa i la tau i rungo o penga o whamtalanga i tuwa inga i a mari se o kako wola e kuri baka i langa mori mau po o fea kongo ngā kupuai a o fea o ka ki ai le sao o le melea la ko le mele le ka manga olo ia va kulbon mau mari fai ko le poku le fai fa stonga se kilo vai pula ko ia lo ia se tanga i mai ia fionga tamata i fam sino ya kalasa a o le mea le or fai mai ave fanga mai le sipiko mai maru kai e mai maura le kai ya kako kilo ma maua se tātou ripoti mai taia i tau alu manga le whamastonga i le kaunga unga la o iai e lor kaunga unga lea ai o mea o ka kuri apu o le moli mau lea marika e au pea whape tau no taia o le moli mau lea o le moli mau lea o le au maia i lunga o kako mawhauwhaunga po o fea mea o le hanga iai tau manga fo ya wa faisi kele o mea ia o faisi mo ka fe kuri fa kasi mea ke kele ia kai mea kasi restala fa nga parota o lausa au ke paroka male tato fa msnonga ai milo mai lava male au ka fa avlea milo mai male au ka fa avlea na yaina i fese se inga se yo isi fam talanga muri ai umatato porkalame ai fa wa pea se tala i tato fam stong mele mo le nga fa tai so tato tunu fa tai la tapo inga o to lango i tato fa mo fam stong o ye nei fa fe tai la va to tapo inga moli mau ia tolu tasi lua tolu moli mau pito silia na pupu fa o mei le sata ua sa bueru le moli mau le foi na ave ia le fam loia pe ia se ka le fa ia e lau kangi mei la ngole moli mau Samuelu fa mai Samuelu o le nguk tu lo lava le ngana tu lo foi la to ta ua fa mai Samuelu la moli mau o le nguku o le alanga u lo ai o mei ngoro ai ko lo Frankie Samuelu se ko lo se Frankie ai fai mai
ia Samuelu o le nguku o le ala oi le ala sa fai mai ia ro ia ila tau sa la tau o lo moria poi la tau le tutte e se ser kaka fai la kwangi la ngore kala Samuelu a piki mai lesi la fai mai pai a me o pai pengu da pupura mon bawa a mei le Simon Maule na yaina mon mawele loia le vaenga la tole ko nga ko reviewing le faila ia na mon mawale loia ia le tole leo ila na ia mata fa yo tau ave i nga wenga le pole fatino ino nga wenga le o le Simon Maule suyer forensic ia o le mon mawa ma le mon mauda ale leo sa fire caution statement o Sam ia ngala oi tatou tuli matai tau manga o le aso tai au pe ngai fea oi mo tatou tala ai auni o kako falonglongo leo te fautua ina se tatou tunu falonglongo o a meo reportia mai enisi o la tou tu stala i tono ramsnonga kako falonglongo yai ai ia awona ingalo ele ikai asia kako menti awange aveale le kasi vesiri ile kaimi o le aso ma le a pla ma mea o le akala i mai le kala inga lea e pepelo pai pepelo la fai le ai le fanga solo ka moega le mea waka masangi fa masingonga umi fa pea oi waka masangi kamaya le ala tatou tapua i marfile mu tatou tapua i foi matalo po le se tali fa ali le atua o le au mai mo le mata upuri nei langa le mata upolo o la walunga maua tele iai fina ngalo fa ali o le tunu ewe peila tu langa na fa fetai tele so tato tunu te talo mana pong ai awane nei maui awane tua fa au pea ewe ia male toe varvala watu akota so tato tunu ya tato tusirulu yoe ya o le sile la fakari ya se la kaya se tema alo famaya yoe alo famaya tusirulu le sata ofia kota wakale la vaka ofige kusirulu ya ile fanga solo maya maave tonu ta penanga tato roya le watino mai tato famoe famaleina le kwa fiemon mawalu tasilua tolu fa lima ono fitu walu pe o valu e mon mapo fitu ai o mato i fa malieina la fa fonga tapuai i tau alumanga male tau mafainga male finawa alo ia e pe ona fanga solo i tato lulu o le fainga tongio lo ia yo pe ila tulanga na ya alo fa mai au mai to lulu e mai ave kapenga ko i marka ko fa mo se ingole lulu ya tulanga na fa fetai tele after tele so tato tunu fatasi mai nei va ngale fiafi fa fetai foi ya mo tato fa no to te mita o tato te mafutai awone galo la so tayao tato no mal motonga ya mas tato reporti man from snonga ile molimau amari yoe ya pe ona ile so tayao ya manu teleina nei fa nau ya onga ya ina to uma foi onga rule nei te mo po fa manuele tua ya ang le mai le tua fo fo le fa tai le tua ya wa uma fa ka le kota le uma nga ya wa vai le a wa le ko ye ma se vai ya ko o so ba se overheat o nga u suile me wa sui yo tu la na ba lo fa tele mo so tato tu fa tai tato sponsors pe na se e mai le motonga male precise tato filo tai au ile lo fo bala le tua ai mo le tai mi fa sai foi si er kota ka ele